Venez, adorons le Seigneur qui nous appelle des ténèbres à son admirable lumière. Venez, adorons le Seigneur qui nous appelle des ténèbres à son admirable lumière. Venez, crions de joie pour le Seigneur, acclamons le rocher qui nous sauve. Allons devant lui en action de grâce, au son des musiques, acclamons-le. Venez, adorons le Seigneur qui nous appelle des ténèbres à son admirable lumière. Car c'est un Dieu grand que le Seigneur, un roi grand par-dessus tous les dieux. En sa main sont les feux de la terre, et les hauts des montagnes sont à lui. À lui la mer, c'est lui qui l'a faite. La terre ferme, ses mains l'ont façonnée. Venez, adorons le Seigneur qui nous appelle des ténèbres à son admirable lumière. Entrez, nous prosternons-nous, à genoux devant le Dieu qui nous a fait, car c'est lui notre Dieu, et nous le peuple dont il est le léger, le troupeau que mène sa main. Venez, adorons le Seigneur qui nous appelle des ténèbres à son admirable lumière. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Amen. Venez, adorons le Seigneur qui nous appelle des ténèbres à son admirable lumière. Quand le temps du salut fut accompli, Joseph, fils de David de la tribu de Juda, fut donné comme époux à Marie, fidèle serviteur qui a gardé intact le trésor du Maître. Ayant écouté la parole de l'ange, il n'a pas craint de prendre chez lui la mère de Dieu. Et quand la Vierge mit au monde le Dieu éternel, il a vu le premier astre brillant du matin. Avec les bergers, il loue le Dieu très haut, avec les mages, il adore le grand roi. Avec Marie, il garde dans son cœur tous les mystères révélés dans le silence. Celui qui a accueilli Dieu sur terre a été appelé par les hommes son Père. Il a
Fils unique de Dieu, Verbe qui s'est fait chair. Gloire à ton Père et à l'Esprit Saint, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 71. Ta venue parmi les hommes, ô Christ notre Dieu, a réjoui toute la création. Ô Dieu, donne au roi ton jugement, au fils de roi ta justice, qu'il rende à ton peuple sentence juste et jugement à tes petits. Montagne à portée vos collines, la paix au peuple. Avec justice, il jugera le petit peuple, il sauvera les fils de l'homme. Il durera sous le soleil et la lune, siècle après siècle. Il descendra comme la pluie sur les requins, comme la bruine mouillant la terre. En ces jours, justice fleurira, et grande paix jusqu'à la fin des bulles. Il dominera de la mer à la mer, du fleuve en bout de la terre. La bête se courbera devant lui, ses ennemis mordront le sol. Les rois de Tarsis et des îles rendront tribut. Les rois de Saba et de Séba feront offrande. Tous les rois se prosterneront devant lui, tous les païens le serviront. Il délivrera le pauvre qui appelle et le petit qui est sans aide. Compatissant aux faibles et aux pauvres, il sauvera l'âme des pauvres. De l'oppression, il rachète leur âme, leur sang lui est précieux. On criera sans relâche pour lui, tout le jour on le bénira. Profusion de froment sur la terre, jusqu'au sommet des montagnes. Abondance comme au Liban, à l'éveil de son fruit. Les fleurs couvrent les montagnes, comme herbe de la terre. Que son nom soit béni à jamais, qu'il dure sous le soleil. Bénis seront en lui tous les peuples, ils le diront bienheureux. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël, qui seul fit des merveilles. Béni soit à jamais son nom de gloire, toute la terre en soit remplie. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Ta venue parmi les hommes, ô Christ notre Dieu, a réjoui toute la création. Psaume 80. Criez de joie pour Dieu notre force, acclamez le Dieu de Jacob, ouvrez le concert tambourin, frappez la douce harpe et la lyre. Sonnez du corps au mois nouveau,
au jour de pleine lune, notre fête. C'est là une loi pour Israël, une ordonnance du Dieu de Jacob. Un témoignage qu'il mit en Joseph quand il sortit contre la terre d'Égypte. J'entends une langue inconnue, du fardeau j'ai déchargé son épaule. Ses mains ont lâché le couffin, dans l'oppression tu as crié, je t'ai sauvé. Je répondis caché dans l'orage, je t'ai trouvé en zone de discorde. Écoute mon peuple, je t'avertis, ô Israël, si tu pouvais m'écouter. Il n'y ait point chez toi un Dieu d'emprunt, n'adore pas un Dieu étranger. C'est moi le Seigneur ton Dieu, qui t'ai fait monter de la terre d'Égypte. Mon peuple n'a pas écouté ma voix, Israël ne s'est pas rendu à moi. Je les laissais à leur cœur endurci, ils marchaient le suivant que leur conseil. Ah, si mon peuple m'écoutait, si dans mes voies marchait Israël, en un instant j'abattrais ses adversaires, et contre ses oppresseurs tournerais ma main. Les ennemis du Seigneur l'aduleraient, et leur temps serait à jamais révolu. Je l'aurais nourri de la farine du froment, et rassasié avec le miel du rocher. Rends gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Ta venue parmi les hommes, ô Christ notre Dieu, a réjoui toute la création. Psaume 99. Acclamez le Seigneur terre entière, servez le Seigneur dans l'allégresse. Allez à lui avec des chants de joie. Sachez que lui, le Seigneur est Dieu, il nous a fait et nous sommes à lui. Son peuple est le troupeau de son recueil. Allez à ses portiques en rendant grâce, entrez dans ses parvis avec des hymnes. Rendez-lui grâce et bénissez son nom. Oui, le Seigneur est bon, oui, l'Éternel est son amour. Sa fidélité demeure d'âge en âge. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Ta venue parmi les hommes, ô Christ notre Dieu, a réjoui toute la création. Cantique d'Amos, page 328. En ce jour-là, je relèverai la hutte branlante de David. J'en réparerai les brèches, j'en relèverai les ruines. Je la rebâtirai telle qu'au jour d'autrefois, afin qu'il conquiert toutes les nations qui m'ont appartenu. Où la rose et moisson, pressoir et cela
captifs de mon peuple Israël. Ils rebâtiront les villes dévastées et les habiteront. Ils planteront des vignes et en boiront le vin. Ils cultiveront des jardins et en mangeront les fruits. Je les planterai sur leur terre, dit l'Éternel ton Dieu. Et jamais plus ils ne seront arrachés de la terre que je leur ai donnée. En gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. De Bernardin de Sienne au XVe siècle. Joseph, gardien fidèle. C'est une loi générale dans la communication de grâce particulière à une créature raisonnable. Lorsque la bonté divine choisit quelqu'un pour une grâce singulière ou pour un état sublime, elle lui donne tous les charismes nécessaires à sa personne, ainsi qu'à sa fonction, et qui augmente fortement sa beauté spirituelle. Cela s'est tout à fait vérifié chez Saint Joseph, père présumé de notre Seigneur Jésus-Christ et véritable époux de la Reine du monde et souveraine des anges. Le Père éternel l'a choisi pour être le nourricier et le gardien fidèle de ses principaux trésors, c'est-à-dire de son fils et de son épouse, fonction qu'il a remplie très fidèlement. C'est pourquoi le Seigneur a dit « Bon et fidèle serviteur, entre dans la joie de ton maître ». Si tu compares Joseph à tout le reste de l'Église du Christ, n'est-il pas l'homme particulièrement choisi par lequel et sous le couvert duquel le Christ est entré dans le monde? Si donc toute la Sainte Église est débitrice envers la Vierge Marie, parce que c'est par elle qu'elle a pu recevoir le Christ, après elle, c'est à Saint Joseph qu'elle doit une reconnaissance et un respect sans pareil. Il est en effet la conclusion de l'Ancien Testament. C'est en lui que la dignité des patriarches et des prophètes reçoit le fruit promis. Lui seul a possédé en réalité ce que la bonté divine leur avait promis.
engendra Joseph, l'époux de Marie, de laquelle fut engendré Jésus, que l'on appelle Christ. Gloire et louange à toi, gloire à toi, Seigneur. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. Gloire à toi, Seigneur. Jacob engendra Joseph et l'époux de Marie, de laquelle fut engendré Jésus, que l'on appelle Christ ou Messie. Voici quelle fut l'origine de Jésus-Christ. Marie, la mère de Jésus, avait été accordée en mariage à Joseph. Or, avant qu'ils aient habité ensemble, elle fut enceinte par l'action de l'Esprit Saint. Joseph, son époux, qui était un homme juste, ne voulait pas la dénoncer publiquement. Il décida de la répudier en secret. Il avait formé ce projet lorsque l'ange du Seigneur lui apparut en songe et lui dit : Joseph, fils de David, ne crains pas de prendre chez toi Marie ton épouse. L'enfant qui est engendré en elle vient de l'Esprit Saint. Elle mettra au monde un fils auquel tu donneras le nom de Jésus, c'est-à-dire le Seigneur sauve, car c'est lui qui sauvera son peuple de ses péchés. Quand Joseph se réveilla, il fit ce que l'ange du Seigneur lui avait prescrit. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. C'est l'ange à notre Père Abraham de nous donner affranchis de la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort, et guide pour nos pas au chemin de la paix.
Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. De mon cœur jaillit la louange du jour. Je chante mon poème en l'honneur de mon roi. Que parle en moi ton Esprit Saint, qu'il me conduise vers la splendeur de ton aurore. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Père invisible, source de la lumière, fontaine de la vie et de toute vérité, donne-nous l'Esprit Saint, l'illuminateur, que nous te connaissions, toi et ton Fils bien-aimé. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Avec Saint Joseph, époux de la Vierge Marie, Père nourricier de Jésus et Père protecteur de l'Église, Père, nous te bénissons. Soit sanctifié.
Prions le Seigneur notre Dieu. Dieu Tout-Puissant, à l'aube des temps nouveaux, tu as confié à Saint Joseph et la garde des mystères du salut. Accorde maintenant à ton Église, toujours soutenue par sa prière, de veiller sur leur achèvement. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur. Louons